Salam olahraga. Pada jam keempat saat ini akan berhadapan Nuduasiwa FC versus Waihau FC. Adapun daftar susunan pemain, Nuduasiwa FC dengan pemain Yesi nomor punggung 1, Abang nomor punggung 11 bertindak sebagai kapten tim, Tomolisa nomor punggung 3, Yetski Silakan nomor punggung 10, dan Jim nomor punggung 9. Pemain cadangan, Esra nomor punggung 8. Manajer, Jordi Latumahina. Warna kostum biru. Waihau FC, keturunan pemain, Riko nomor punggung 1, Rivaldi nomor punggung 6, Bagas nomor punggung 8, Rifki nomor punggung 4 bertindak sebagai kapten tim, Adrian nomor punggung 2. Pemain cadangan, Utang nomor punggung 9. Manajer, Waihau. Warna kostum kuning biru. Wasit Bapak Steffi Dias dibantu oleh W1, Bung Steven, dan W2, Bung Gavin. Dari meja pertandingan kami ucapkan selamat bertanding dan selamat menyaksikan. Maribot. Jangkrik bagus, eh. Goyang kaki. Ke kanan, eh. Ada kerja. Motor su hilang di pasar. Kopi, kopi, kopi. Jang surung jaki. Mana dia? Gol pembuka untuk Waihau FC dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 2, Adrian. Skor berubah 0-1. Dapat kuda Nil. Bisa lah, bisa, bisa, bisa. Bisa. Aduh. Di bawah. Habis dah. Baca gendong. Bola ke atas sana. Yang aja. Ini yang banyak ini, Bang. Asli. Weh, yang itu, yang final di Piston itu, eh. Sepatu itu. Sepatu su botak, eh. Su balai. Final di Piston. Hah? Sudah sabar sa. Sabar sa, kalo beta su seng apa-apa. Ente ke mana ya? Kapa beta? Sabarang saja. Eh, dia paling kancang, eh. Air ini. Boom. Iya, malah iya, betul. Dia cari akal itu, cari akal. Demikian akhir babak pertama dengan skor sementara Nuhudua Siwa 0, Waihau FC 1. Jauh. Jauh. Bagus sih. Baik, baik, lagi, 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 lagi. Lagi. Gerakan juga pendek. Ayo. Ayo. Kiri, Sardi. Pigi, pigi, pigi. Maju, Nathaniel. Maju, Nathaniel. Nathaniel. Latihan, Nathaniel. Mari, buka sandiri, te. Buka akang jua, sandiri tu. Aduh. Balik, balik, tanggung jawab. Free. Jang boleh. Tengah. Wasit pergantian pemain, Nuh Siwa FC keluar Gil, nomor punggung 9, masuk Esra, nomor punggung 8. Hei, jang buka baju. Alam. Iyo. Wasit pergantian pemain, Waihau FC keluar Adi, nomor punggung 6, masuk Utang, nomor punggung 9. Pari kaki. Dia ni habis parkir sudah tenang. Orang tadi bisa tambah tuh. Asal tambah napas bagus tuh. Atur napas, eh. Hei, mana dong, mana dong? Mana, mana, mana? Mana dong, kita datang dulu. Gas, gas, gas. Ardi, Ardi, Ardi. Coba. Ini pamalas. Dia, dia. Ada, ada, ada. Pulang jua. Sudah jalan baru tu, banjir. Oh, iya. Bagas. Gol balasan untuk Nuh Siwa FC dicetak oleh punggung 10, Reski Sirakal. Skor berubah imbang 1-1. Ayo, ayo, siapa? Ardi, Ardi. 50. Dia main belakang saja. Baribot, baribot. Kanan terus. Dian, bola ka muka sa. Jalan ka lari. Mau saya. Enak, sedap. Itu dia. Lari, Bang. Lari bale, lari bale, lari bale. Lari bale. Bola sayang, bola, bola. Iya, deh. Diam saja dia. Coba. Ih. Siapa? Bagas turun, Bagas, turun. Dewa. Balas, Bagas. Dong baju biru ini dari Kulu. Aman tuh, naik. Jauh sa, Adrian. Jauh sa, Adrian. Jauh. Angka, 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 angka. Lewat, kalo bisa saya. Angka, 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 angka. Lewat, Pak. Gerak dia. Menang, menang. Menang lah, baku dapa katong. Kalo se bilang se pung katong-katong buntu, nanti se picat. Demikian akhir babak kedua dengan skor akhir imbang 1 sama. Dengan demikian akan dilanjutkan dengan babak adu penalti.